Hey, shalom menyadi semua dalam Jesus Kristus. Selamat betemu baru dalam uh, live streaming kitai ninting lemai hari dua. Ti nunda ke program di uh, Gereja Tuhan di Boulevard Commercial Center Miri. Uh, ninting lemai hari dua tu meh maya kitai tadi ngenatai ke diri Meri masa enggau awak diri ngagai Tuhan endur kitai datai beperansang enggau jaku Tuhan kitai begempuru sampi. Tang ketegal covid 19 tu, tu norma baru semua mensia dalam dunya tu nempuh gaya pengidup ti penuh enggau sekat tau penuh enggau sekat enda aaa sepeneka ati sebaka ba maya maya ti udah. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Selamat lemai sekali baru au nyadi sehari tu empat ari bulan lapan hari dua nyadi kitai masuk ba minggu ti ke 21 asai sepi aku kitai udah uh, ngena norma ti baru tu au kitai uh, baka di uh, BM Bahasa Iban Boulevard Commercial Center agi apin muka gereja endur begempuru tang puji ke nama Tuhan Tegal kitai ulih begempuru secara live streaming. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus, ya sehari tu ninting lemai hari dua kitai deka meransang diri sama diri sebedau kitai besampi uh, enggau mayuh perkara sampi mai ngagai mua Tuhan. Aku deka ngiring kitai dalam sampi. Sampi kitai. Apai ti di surga kami muji nama Nuan tegal besai pengasih pengerindu Nuan ngagai kami Tuhan nyentuk ka kami diberi Nuan peluang baru Apai Allah Taala muji Nuan nyembah Nuan Tuhan nengah pengarap kami serta belamati ka jaku Nuan Tuhan ti nyadi ka pelasar peransang pengidup kami ti udah nyerah ka diri ngagai Nuan Tuhan nyadi enggi Nuan ketegal pengasih besai Nuan Nengah Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus ti udah nyadi piring genselan ungkup kami mensia ti bedosa. Puji terima kasih ngagai Nuan Tuhan ke lemai hari dua tu ke udah ditaga ke Nuan Tuhan enggau kami endur kami datai sekali baru Tuhan bekunsi meransang diri sama diri nengah jaku Nuan ari Bup Kudus Nuan Tuhan ke pelasar sampi kami Tuhan di mua Nuan Apai Allah Taala laban kami nemu Tuhan Nuan meh pun semua iya dalam pengidup kami. Kami besampi minta Nuan Roh Kudus malin, ngiring, mimpin kami Tuhan sepanjai gempuru tu Tuhan. Lak ka Tuhan Nuan meri kami ati enggau runding Nuan Tuhan kami ulih bereti ka ulih uh, meda serta ninga serta ngelala nyawa Nuan Tuhan ti seruran ngaul kami, ti seruran ngangau ke kami, ti seruran Tuhan enggai jauh kami. Nya alai Apai Allah Taala terima kasih ke semua iala ke darah tuchi nuan Tuhan mungkus kami nudung lindung kami ari kuasa ti jai Tuhan beri melikat nuan Tuhan nyaga setiap iku kami aku ti uh, bekunsi ditu Tuhan enggau menyadi ti ninga dia Tuhan Apai Allah Taala ba rumah diri empu tauka dini-dini endur sida ya Tuhan ulih enggau kami ba live streaming tu kami Tuhan orang ke dipilih serta dikerindu ke nuan sama-sama Apai Allah Taala Ngena awak tu Tuhan lak ke kami tetap teperansang lalu teguh lalu tan nitih ke Nuan Apai Allah Taala sampai ke adan. Puji ke nama Nuan Tuhan. Bekereja meh Nuan Apai Allah Taala nengah pengeraja mulia Nuan Tuhan ti enda ulih dikesema ke kami pemesai iya Apai Allah Taala. Terima kasih sekali baru dalam nama Tuhan Jesus ti Tuhan enggau pengelepas kami besampi nyerah ke semua tu. Amen. Puji nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Ya. Ngi kita orang ke nemu Tuhan, ke udah nyerah ke pengidup kita ngagai Tuhan, kita bela mati ke pengarap kita orang Kristian atau ke cara hidup kita orang Kristian ya. Cara ti seruran semampai bekaul enggau Tuhan kita nengah Jesus Kristus. Jadi menyadi semua dalam Jesus Kristus baka ke ditemu kitai. Jaku Tuhan nya meh pesan ke nyengenda dipeda, ulih dibacha, ulih didinga kitai, ke diberi iya nengah ngagai kitai nengah Bup Kudus. Au, nya alai beguna amat kitai nyikap diri siti ari chara iya macha Bup Kudus. Serba nya chara Tuhan tadi bejaku enggau chara nyengenda. Kitai ulih macha, ha, ulih meda utai ke ditulis dalam Bup Kudus laban nya sigi datai ari Tuhan. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus nyengka kitai tadi jarang Bepeluang enti kitai bisi puji ke nama Tuhan ninga Tuhan nyengenda bejaku ngagai kitai sebaka ke kala nyadi ba rambau sida Moses kelia. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kenang kitai malam tu disebut munyi tu nya pengidup ti udah ditempa tauka disikap nengah jaku Tuhan. Au. Pengidup ti udah ditempa, disikap nengah jaku Tuhan. Chara Tuhan ngangau, milih sereta ngaul kitai nyadi enggi Iya. Ha, Iya nganggap nganggap kitai tu anak Iya. Lalu Iya ngasuh kitai ngangauka Iya Apai. Au. Nyadi teks kitai ke lemai tu diambi kitai ari bup Masmur ba bagi ti ke 119 kitai macha ayat 11. Ku macha ke kitai, au kitai ke bisi bup kudus di mua kitai, kitai tau ngerebak ke iya, au nyadi aku macha ba salin ti baru au kitai mega tau meda ba salin ti lama tauka peda ba uh, Jaku bansa-bansa bukai, orang putih kini, bahasa Malaysia tauka bahasa Indonesia kitai macha ba bup Masmur 119 ayat 11. Munyi tu ku iya, Aku udah nyimpan adat Nuan di dalam ati aku ngambika aku enda bedosa ngelaban Nuan, ku pemasmur tu nyebut. Aku udah nyimpan adat Nuan di dalam ati aku ngambika aku enda bedosa ngelaban Nuan. Masmur 119 ayat 11. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kelebih agi ngi kitai ke apai indai au tentu kitai kala ngasai ke tu iya nya lebuh kitai deka ngelimpangka anak siti ari tanggungjawab kitai ke apai indai enda semua kitai nemu magang au nya kitai deka uh, ngemesaika anak kitai ukai semina nengah pemesai tubuh sida iya aja tapa Pemesai runding sida iya mega, pemesai ulah perangai sida iya mega nyadi orang ke menyana jemah ila au nya tuju siti ari tuju kitai ke apai indai mayuh utai bukai tadi kelimpah ari kitai ke nyendiaka utai ke chukup ungkup anak kitai au enggau setiap ruang bilik kitai au. Ambika chunto anak kitai au kitai nemu ba jeman ke ditu kelalu amat tadi Muai jam, muai awak, muai masa sida iya nya enda teingatka pelajar sekula sida iya. Nya enda bedulika pelajar sekula sida iya. Mayuh tadi enda ingat ngaga kereja rumah. Au, pengawa kitai tadi kitai ngelimpangka runding sida ari utai ke ngungkung, utai uh, gaya perangai ti masung pengidup sida iya ngasuh sida iya tadi enda tingatka utai ke lebih beguna agi. Au, ngagai anak kitai ke benung besekula. Chunto aja tu au. Au, mioh sida enti datai di rumah, au, gi kitai ke jeman ke diatu enda milih sekali ke di nengeri tauka di rumah panjai. Au, handphone au nya lumur satu utai dikerindu ke nembiak maya hari tu. Au, enda uh, ibuh ke pengawa di rumah mega, au, sida iya ketegal handphone. Nyadi minta ampun au anak-anak semua anak-anak Tuhan. Au, tu chunto aja semua anak Tuhan. Manah manah mega mereti ya au. Nyadi tanggungjawab kitai ke apai indai tadi ngelimpang ke sida iya. Nguing ke runding sida iya ngambi ke enda kelalu diikat ditanchang utai ke nagang sida au enda ngasuh sida iya ngereja utai ke lebih beguna agi baka pelajar sekula sida iya au nulung apai indai ngereja pengawa di rumah au. Nyadi Menyadi semua dalam Jesus Kristus au selalu iya kitai ke apai indai tadi nemu utai ke lebih manah ari pengawa ke nadai reti au baka nya au ngambi ke pengidup anak tadi menyana jemah ila au sida ngelimpang ke runding bala anak sida iya ngena chara au bisi ngena chara ngupah au nyebut nyitu enti nuan ila jang endu wat tadi peresa bulih pemutus ke manah. Aku deka ngupah nuan berapa-berapa siti A. Ha, kenya tadi kena nyungkak, meri peransang ngagai anak tadi kena ngansak sida iya belajar. Au, ngerunding upah nya enggau pemujur pengidup sida enti mujur dalam pelajar, anak sida iya ngasi ambi ke bendar tu utai ke deka kitai au. Ngelala pekara ti lebih manah ari ti semina bemain muai jam aja. Baka nya mega. Aa lebuh runding kitai ingin deka ngereja utai ke enda ngerinduka Tuhan. Au, utai ke enda ngerinduka Tuhan nya ti utai ti ngasuh kitai tadi labuh dalam dosa. Kitai nemu Tuhan aa kitai ti nemu Tuhan au nemu upah dosa nya pemati ti belama iya. Runding ti mai bedosa nya Sebaka perumpak pia ku pelajar kitai ba minggu ti udah au ti deka ngerumpak kitai ari pengasih Allah Taala ke udah diberi iya enggau pengasih pengerindu ti udu besai nengah anak iya Jesus Kristus nyadi piring genselan ungkup dosa kitai ungkup kitai ti bedosa. Iya au pengawa perumpak tu tadi munyi ku kenang kitai minggu ti udah nya ka ngerusak pengidup kitai. Tuhan nengah jaku iya madah beulang kali au ngasuh kitai ngelimpangka runding kitai ari pengawa ti enda ngelantangka ati iya. Au kitai diasuh ngelaban runding ti mai dosa nya ngena kuasa Allah Taala nengah au nombor satu nengah jaku iya. Au laban kitai nemu ti kitai ngasika Tuhan sampai ke ujung sampai ke adan kitai ku Bup Kudus madah ngagai kitai. Kitai deka bempu pengidup ti meruan belama-lama iya. Au, begulai enggau Tuhan di menua serega laban kitai semua bala uh, bela nemu tu sementara aja. Au, nuan meda aku, uh, kita meda aku, uh, dia tu tadi merening diri sama diri kitai tu sementara aja di dunya tu. Au. Puji ke nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Lemai hari 5:31 hari bulan kitai udah belajar pasal perumpak pengerusak pendiau mensia ti arap ke Tuhan. Au kitai seruran ditangkan diingatka au pasal utai ti ngasuh kitai limpang ari jalai Tuhan enda ngerindu enda ngelantangka ati Tuhan. Kitai tu udah nemu pengasih Tuhan patut ngesaika, muai runding nya tauka chara pengidup ti lama ari pengidup kitai. Dalam runding, dalam ati, dalam penemu kitai din kitai patut nyebut enggai aku agi ke perangai nya. Au, kitai ngelala, kitai udah nemu Tuhan, kitai ngelala ni perangai kena dikerinduka Tuhan. Ha? Enggai aku agi ngembuan ulah nya. Au, pengawa nya ku kitai. Aku udah nyadi enggi Tuhan. Jesus udah mati di kayu regang, udah ngapus semua dosa aku. Kitai mesti nemu bempu Tuhan. Ha? Kitai mesti nemu bempu Tuhan di dalam pengidup kitai jauh lebih manah ari semua utai bukai. Ha, kitai mesti nemu tu. Tu pesaka pengidup meruan. Ha, kitai mesti nemu kitai bempu Tuhan di dalam pengidup kitai tu. Ha, nyadi semua dalam Jesus Kristus ingat kitai. Ha, tu tadi ha, teladan ke diberi Tuhan Jesus empu bekeni ku kitai tadi nagang diri ari berdosa. Au. Kitai ngenang leka kenang kitai ke lemai tu nya jaku Tuhan nya ti nempa pengidup kitai ti ngubah. Mu jaku nempa kita ke nembiak au. Nempa tu tadi selalu dikena lebuh orang ngaga utai ari besi, ari emas, ari semua utai ke kering au ari pirak. Nempa tu tadi sebedau utai nya ditempa iya deka ditunu. Udah iya mansau mirah tadi iya deka dipalu nitihka gaya uh, utai ke deka digaga. Enti orang ngaga duku, iya dipalu sebaka gamal duku. Au, nya nya leka jaku tempa. Hmm? Iya ditempa. Au. Nyadi ingat kitai lebuh Tuhan Jesus diuji sitan di padang pasir. Au, padang pasir tu ngelambangka pemerinsa. Bup Kudus nyebut menua puang oh. Iya ngelambangka penyuntuk. Iya ngelambangka penusah. Maya nya Jesus baru udah tembu bepasa dalam 40 hari lalu diuji Sitan. Au, lebuh kitai nyerita tentang nya kitai nemu nyadi semua dalam Jesus Kristus kitai deka macha dalam Bup Kudus kitai ba Injil Saint Matthew bagi 4 ayat 4. Au, Sitan ngasuh iya nukar batu nyadi ruti. Ingat Jesus maya nya lapar amat da bekau ti bepasa. Au, Jesus nyaut. Mensia enda ulih idup makai ruti aja tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Matthew empat ayat empat. Au. Genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Bup Kudus kitai nya mah ke disebut Jesus ditu. Ha, dikena nempa, dikena ngering, dikena nyepuh, dikena meransang kitai tan liat ati di dalam pengidup kitai ti bekaul enggau Tuhan Jesus Kristus. Au. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai nengeri Jerusalem, nengeri ti kudus, ku Bup Kudus madah, ngengkahka iya ba legit perabung rumah sembiang. Nemu jaku legit kita ke nembiak, legit tu ba puncak au, ba endur ti pemadu tinggi. Enti kita meda bukit, meda kayu, iya ke pemadu iya puchuk din nya kumbai ra legit. Au, legit. Tuchung, puncak iya. Au, ba legit perabung rumah sembiang lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, ku Sitan, terejun nuan ari tu. Laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh bala melikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus bejaku enggau Sitan, Munyi ti udah ditulis, Anang nguji Allah Taala nuan. Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi, lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida, lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang nyembah aku. Dinga kitai au. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Lari nuan Sitan, laban endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, lalu betuai ke Iya siku aja. Udah nya, Sitan ninggalka iya, lalu bala melikat datai ngintu iya. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, au nya siti jaku Tuhan ke selalu amat kena pansa bacha lebuh orang bekunsi ba Matthew bagi empat ayat empat au ngenang Tuhan Jesus ti baru ngengkahka ministri tauka pelayanan iya ba dunya tu. Au, kitai udah macha, kitai udah ninga bekeni ku Jesus ngelaban sereta menang ngelaban semua penguji nya. Iya ngena jaku Allah Taala. Nya alai, beguna bendar kitai macha sereta belematika jaku Tuhan. Au, pesan ngagai kitai lemai tu, enggau kitai terus besampi. Nya alai, Beguna bendar kitai macha sereta belematika Jaku Tuhan. Nya alai, beguna bendar kitai macha sereta belematika Jaku Tuhan di dalam Bup Kudus kitai. Au, agi nuan enggau aku, au, aku meransang kitai semua, nya meh chara kitai enti ulih ngelaban penguji ke deka ngelimpangka kitai ari utai ke patut digaga kitai. Ba dunya tu, ngambika kitai enti seruran ngerindu, seruran ngelantangka ati Apai kitai ti di serega, ngena jaku Allah Taala. Ti kitai enda macha, ti kitai enda belamati, ti kitai enda belajar, baka ni ku kitai au nemu ngelaban penguji ke datai ari Sitan tu. Au Tuhan Jesus udah nunjuk ke ngayanka ngagai kitai nya siti chara ti ngasi amat. Au. Ngasi. Bup Kudus madah Sitan lalu ninggalka iya. Udah nya bala melikat au datai ngintu iya. Ti kitai meda diatu tadi lebuh utai nya nyadi ti kitai meda iya dalam wayang, dalam filem, dalam movie nya meh maya ha, ti patut orang tadi manjung gaga ke pemenang nya. Au Sitan ninggalka iya. Au lalu bala melikat datai ngintu iya. Pemenang ke baka nya disediaka Tuhan ungkup orang ke arapka Iya, ungkup orang ke bepanggai ba Iya, au bekering ba Iya, au ngelaban penguji ngena jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan nya nempa pengidup kitai, au ngasi, ngerindu, ngelantangka ati Tuhan. Sebaka pemakai, au ruti nya pemakai ti ngeringka tubuh kitai sebaka asi. Ngering ke tubuh kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus nya alai idup enggau bejimat. Ku Saint Paul ngajar bara bala kitai di Epesus, nya alai idup bejimat ukai sebaka orang ke beli tang baka orang ke bepenemu dalam ngena semua peluang kita enggau badas laban hari tu jai. Hari tu jai. Kitai tadi deka diserang ari mayuh macham Sudut au ku jaku Melayu mayuh macam sudut kitai nya sitan tadi nguji kitai au deka ngelabuh ke kitai deka uh, ngerampas ngerumpak kitai ari pengasih Allah Taala au nya alai lebuh Tuhan Jesus ngajar orang besampi lepas ke kami ari penyai au jauh ke kami ari penguji nya ajar Tuhan kitai besampi minta Tuhan tadi Ngenyauhka kitai ari penguji, ngenyauhka kitai ari penyai. Au. Ba Efesus bagi 5 ayat 15 ngagai 16, au nya ke dibacha aku tadi. Lalu ba 1 Korin ba bagi ti kesembilan ayat 23 ngagai 24, menyadi kitai Paul mega meransang bala din munyi tu, aku ngereja semua utai Nya ke berita manah. Au, aku ngereja semua utai nya ke berita manah. Ngambika aku tau nerima berekat ari Iya. Ngereja berita manah, ngasika Tuhan, bulih berekat datai ari Tuhan. Nya janji Tuhan. Au, janji Tuhan. Tang utai ke lebih besai ari nya, utai ngereja utai ke manah, au, ngelantangka ati Tuhan. Au, ngelantangka ati Tuhan laban kitai nemu lebuh apai kitai lantang, au, apai kitai di dunya kitai lantang iya tadi ah meri aku tu meri aku nya ku kitai. Oh, enda bepikir mayuh apai kitai. Apatah lagi munyi ku Melayu, apai kitai ti di surga ti bempu semua pengeraja mulia. Au. Kitai nemu sambung iya. Apai kitai di dunya chukup manah, tang Apai kitai di surga lebih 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 agi ari manah. Au. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, aku agi macha nya baru, 1 Korin bagi 9 ayat 23 ngagai 24, aku ngereja semua nya ke berita manah. Ngambi ke aku tau nerima berekat ari nya. Kati kita enda nemu orang ti belumba belanda endang mayuh, tang semina siku aja bulih perais? Nya alai, belanda meh kita ngambika bulih perais. Pia ku Paul ngansak kitai, meransang kitai enggau sempama orang ke belumba beranda. Ha? Belumba belanda orang ke kering iya ngelatih diri. Orang ke kering belumba enggau belanda iya tadi nyaga disiplin diri. Au, nyaga disiplin diri reti nya utai ke enda patut digaga iya enda patut ngaga nya. Utai ti ngelemi ke tubuh iya, utai ti ngasuh iya sakit, ha? Iya enda ngaga nya. Iya ngintu pemakai iya enggau chukup. Au, makai ba maya ke patut. Iya ngintu pengi utai ke diirup iya utai ke manah-manah, au, utai ke berzat, au, utai ke mayuh uh, mineral, mayuh vitamins kena iya ngeringka isi, ngeringka tubuh iya. Iya mega tadi uh, seluran uh, ninga peransang, begulai enggau orang ke nemu meransang. Au, Baka nya kitai menyadi semua dalam Jesus Kristus. Kitai tu disempamaka sebaka orang ke belumba belanda. Ti kitai tan, kitai liat, kitai chukup seput, chukup pengering, chukup stamina ku orang diatu. Kitai ngenataika diri ba dan perais ke disemaya Tuhan tu nganti kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, au, teks kitai ke dibacha kitai munyi tu, au, Pemasmur ba 119 ayat 11 tadi, Aku udah nyimpan adat Nuan di dalam ati aku, ku iya. Lebuh kitai belamati, lebuh kitai belajar ke Jaku Tuhan, macha iya, kitai ngambi bagi makai ari jaku nya. Au, nya ti ku pemasmur tu, nyimpan Jaku Tuhan di dalam ati, dalam pengidup kitai. Jenak dia, bisi jaku nyebut jenak dia, Penguji datai nuntung kitai. Au, penguji tu dalam mayuh chara iya. Au bisi iya enggau chara alus, bisi iya enggau chara kasar, au bisi iya enggau chara ngemedis. Aku enda bedosa ngelaban nuan. Kitai enda lari ari peneka Allah Taala lebuh besatup enggau penguji. Aku udah laban kitai udah nyimpan adat Tuhan. Au jaku Tuhan kitai nemu utai ke uh, patut dikena kitai yang tadi Leka jaku nipang tu kena kitai ngalahka kuasa penguji au sebaka ke digaga Tuhan Jesus di padang pasir di menua puang. Penguji lari, sitan lari ari kitai. Nya meh ti disebut pemenang dalam pengidup kitai orang ti arap. Lebuh kitai mujur ngelaban penguji. Nyadi kenang kitai Ke lemai tu sebedau kitai besampi, iya nya kitai bepengering ketegal kitai ti nemu peneka Tuhan nengah jaku Iya. Pujika nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Kunsi ti enda panjai tu dilengkaka aku naka tu. Aku mai kitai dalam sampi. Au, nyadi kitai deka beterima kasih ke jaku Tuhan ke dikunsi kitai lemai tu lalu kitai deka besampi secara uh, rama au jadi iya ke uh, sampi ke tetap jadi aku minta kita besampi dari ketik nuan nya kediri dia tu baik iya di mua nuan kediri enti kita begulai diri sebilik Datai kita sampal saum sati mai pekara sampi kita empu di mua Tuhan sampi ke pengering di mua Tuhan sampi ke menua di mua Tuhan sampi ke gerija semua orang ti arap sampi ke menua kitai Malaysia di mua Tuhan au nyadi semua dalam Jesus Kristus aram kitai besampi ku ngiring kitai dalam sampi lalu udah badu aku besampi aku tadi meri peluang awak tu ungkup kitai semua semua tadi besampi ngadap Tuhan ba endur kitai empu. Apai Allah Taala, Tuhan kami ti pemadu besai bekuasa, penuh pengasih, penuh pengerindu. Kami sekali baru Tuhan ngenjuk piring puji, piring terima kasih kami ngagai Nuan Tuhan. Tegal Nuan Tuhan ti enda badu-badu ngansak sereta meransang kami Apai Allah Taala nengah jaku Nuan Tuhan. Ngambika kami Apai Allah Taala ari sehari ke sehari Nemu nuan, ngelala nuan, nemu nyawa nuan Tuhan enggau lebih terang, nemu peneka nuan Tuhan enggau lebih nyentuk lebih nyata. Nadai ari chara bukai kelimpah ari kami ti bekaul enggau nuan. Nuan Allah Taala ti seruran ngaul kami. Nengah jaku nuan ba Bup Kudus nuan Tuhan, nengah kami ti begulai enggau diri sama diri ti arap Tuhan, muji nuan, bekenang pasal pemanah nuan Tuhan, bekunsi pasal Nuan Tuhan ti udah merekatka setiap iku kami, Tuhan, nya chara kami teperansang Apai Allah Taala di mua Nuan. Tang, Tuhan, kami kering ketegal jaku Nuan, Tuhan, ti sebaka asi, sebaka ruti, sebaka pemakai, Tuhan, ungkup pengidup kami. Dalam ati kami munyi ku Pamazmur, Tuhan, kami nyimpan jaku Nuan, kami nyimpan adat Nuan lalu kami besampi Apai Allah Taala lak ke jaku Nuan, Tuhan, tumbuh Idup lalu bekereja dalam pengidup kami. O Roh Kudus Tuhan, saup kami. Buka ati, buka runding kami, Apai Allah Taala. Lak ke kami seruran Tuhan tetenguk ke jaku Nuan laban nadai chara bukai Tuhan. Kami bepengering semina nengah lebuh kami ngelala peneka Nuan Tuhan. Sebaka Tuhan Jesus ti besangkal enggau Sitan di padang pasir, nyentukka Sitan lari Tuhan laban jaku Nuan, laban pemendar Nuan Tuhan. Nya alai terima kasih Tuhan, aku besampi Apai Allah Taala dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi ka pengerai kuasa pengerai Nuan ngebap semua kami. Kejauhka kami Tuhan sebaka sampi ke diajar Nuan Tuhan Jesus ari Penusah ketegal covid 19 tu Tuhan. Kenyauh ke menua kami Malaysia. Bungkur kami enggau kuasa darah tuchi Nuan Tuhan. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus, Nuan ngeraga kami kuasa nger Nuan ngeraga kami Tuhan. Tubuh kami dikering, digerai ke Nuan Apai Allah Taala. Oh terima kasih Tuhan sekali baru kami besampi iya ke tusah Nuan merindang Tuhan. Iya ke sakit Apai Allah Taala kuasa pengerai Nuan Tuhan ngerai ke sida iya. Ti suntuk tusah nuan meri sida iya nunda ke utai ke dipeguna sida iya. Puji ke nama nuan Apai Allah Taala. ke awak ke udah diberi nuan Tuhan ngagai kami baka lemai tu Tuhan kami besampi apai Allah Taala lak ke nuan Tuhan nyungkak setiap iku kami apai Allah Taala ke ninga jaku nuan ninga suara nuan Tuhan ngambika kami apai Allah Taala semakin hari semakin semak enggau nuan apai Allah Taala. Terima kasih Tuhan ku nuan Tuhan hari semakin jai tang lak ka Tuhan juragan ke datai ari nuan apai Allah Taala malin penemu kami nengah hari ke jai ti deka datai Tuhan kami enda nemu maya iya tang nuan Tuhan dulu nerabai kami dulu nguing ngemudi ka pengidup kami. Apai Allah Taala puji ka nama nuan sekali baru Tuhan. Terima kasih ka semua iya berkat nuan ngagai kami lemai tu Tuhan. Tu sampi kami dipinta kami dalam nama anak nuan Jesus Kristus ti Tuhan enggau pengelepas kami. Amen. Puji Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Au peluang ke nangkan ke tu aku serah ngagai uh, semua kitai baik nya kita kediri kini dini-dini endur kita. Baik nya kitai begelumu secara ruang bilik tau kitai sama-sama besampi mai pekara sampi kitai empu di mua Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, Tuhan merekatka kitai semua. Puji Tuhan. Shalom. Selamat malam.